Маргарита Егоровна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тибээн тускунан баһаалыста кыратык биһиэхэ кэпсээрэ. То мин бу Тааһар орто оскуолатыгар пенсия тахсан баран 1996 сылтан параллельно маҥнай бааһынайдыыр этим от предпринимательства. Онон тыа хаһаайыстыба үлэлии сылдьараммын школаҕа хамнаһа суох оҕолору дьарыктаабыт. То онно буоллаҕына сүрүннээн били хамнаһа суох буоламмын туох бөлөҕүнэн талан ыла дьарыктыы сылдьыбытым. Ол оҕолорум билигин школаны бүтэрэннэр, анал институттары бүтэрэннэр республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьаллар. Оттон онтон кэлин туоха эмиэ полставкаҕа ол оннук беспрерывно 96 сылтан бу күн бу быйылгы сылга дылы, бу күҥҥэ дылы оттон үлэлии сылдьабын оҕо аймаҕы кытта. Онтон эмиэ били туох бу Светлана Тарасовна көрдөһүүтүнэн даҕаны киһи босхо үлэлиэх уохтаах диэн образованиелар даҕаны эмиэ хамнас школалар төлүөхтэрэ диэн ставка аҥаарыгар ити школаҕа үлэлээт. Ол үлэлиирбэр оттон сүрүннээн иккис кылаастан саҕалаан төрдүс, онтон бэһис-алтыс көтөн, сэттис, ахсыс, тохсус программанан анал үөрэтэлээн кэллим. Ото бу олоҥхо буоллаҕына уустук предмет, оҕо сылайыан да сөп, ол иһин оҕо сылайар даҕаны били оскуолатыттан кэлэмэн кыратык аһаан баран ол мин эрэ куруһуогум буолбатах, барыта былдьаһыы. Онон буоллаҕына оҕо сылайбытын билэхин булгуччу 2 мүнүүтэни, 3 мүнүүтэни ордороҥҥун оҕолору булгуччу развлекательный оонньуу оҥоттороҕун. День и ночь иҥин курдук маннык эстафета иҥин оҥорон икки этэрээтинэн сынньаналлар онно бэйэлэрэ. Бу ыччат уһуйааччыларга туох сүбэ-ама биэриэтигити ийэ кылыһаҕы киһи хайдах таһаарарый? Таһаарыахха сөбүй? Оҕо кыратыттан дьарыгыран куолаһын алдьаппат гына кылыһахха үөрэттэххэ постепенно оҕолор бэйэлэрэ кылыһахтаналлар. Ону буоллаҕына оҕо куолаһа переходной возраһыгар алдьамматын диэн били нагрузкалаабаккын. Ол курдук холобура Сайына Григорьевна Быйазыну диэн бараары гыннахпына элбэхтик эрчийэбин Туома Григорьева да буоллун балта кытта эмиэ атын куоластаах этэ эмиэ дьарыгыра Ону былааны бэлэмниирбэр була текстовойун ирдиибин, оруолларынан ирдиибин, ис хоһоонун быһааран биэрэбин. Уонна биир үөрэнээччим Улан Үдэҕэ быйыл барда, онно хаайан ыыттым, манна СУПУга дуу, эһиэхэ дуу киирээри гыммытын. Ити кыргыттар буоллаҕына, ото бары уровеннара атын-атын буоллаҕа. Ол гынан баран ото ол ити кылыһахха туохтуурга үөрэтэргэр уһулуччу Сайына Григорьева холобура бэйэтэ эмиэ ыйыта. Мин билигин бу бэлэмнэниибэр били оҕолооҕорго хайыныы сылдьаара туохха даҕаны кылыһахтаан эйиэхэ толоробун дуу кылыһаҕа суохтуу дии. Билигин бу прогоннурбутугар мин эйиттэн текскин ирдиибин, оруолларгын биир-биир толорон ыпсараргар, ситимнииргэр уонна мүнүүтэҕэ эрчиллэбит, бириэмэ эрчиллэбит диибин. Онтон буоллаҕына дьэ бу барарбыт саҕана тибистибинэн уонна улууска киирэбит дуу, республикаҕа барабыт дуу ыһыахтарыгар эбэтэр Кулаковскайга үксүн барабыт куруук сыл аайы. Онно барарбытыгар буоллаҕына дьэ ол саамай бу барыан иннинэ 2-3 хонук иннинэ кылыһаҕынан толотторобун чисто. Уонна тол барыларын буоллаҕына оннук бары толоруохпут иннинэ күөмэй сылытан бастаан бэлэмнэниэхпит ити Иванов Станиславтаах да буолан Ким Осипов Куланова Тумана барыларын бары олороллор маннык туохтара хаама иҥин сылдьыбатта ким даҕаны хайдах олоҥхолуур поза олороллор уонна буоллаҕына свободно туттаннар эмиэ туохха бүтэй дорҕооннорго аһаҕас дорҕооннорго барытыгар кылаахтыыбыт обязательно олоҥхобутун толоруохпут инэ текстин алыахпыт инэ кылаахтыыбыт күмүн ол кылыһахха эрчиллэн баран син биир ити Арктическай институтка үөрэтэр курдук уонна ити Сунтаарда Никандр Прокопьевич да атын дуһуйаанна туохтар биир буолла схемата оннук эрчиллэбит уонна буоллаҕына ол кэнниттэн дьэ ол ааҕаллар. уонна текстовойдарын оруолларын толороллор. Ото, конечно, оҕолор үрдүкү кылааска сылдьар оҕолор кэпсэтэллэр, аралдьыйаллар буолаллар. Онтон күрэх саҕана буола усиленно туох даҕаны полная тишина бу запись курдук буолар. Туох да ирдэбил барыта барылара олороллор. Онно кэпсэтии да суох, оонньоһуу да суох. Барыта маҥнай буоллаҕына, маҥнай киириигэ бэлэмнэнэргэ буоллаҕына, оҕолор күрэххэ бараары гынан настройданаллар. Ол аата биһи бүгүн уһуннук олоробут диэн. Онон бастаан көннөрү били билсиһии үксүлэрэ спортсменнар этилэр бары. Ону баран өссө кэлбэтэхтэрэ физзалтан манаһаны аҕалаҕа. Онон буоллаҕына ол аҕалан туохтурга буола били хаһан кинилэр ол спортивнай туохтарыттан ааһан баран закалка бөҕө энергия бэйэ буолла дии. Ол чуумпуруохтарыгар бу кыра оҕустук оттон обменяется туоҕун онтон чөп чуумпурдубут бүттүбүт олоҥхо эйгэтигэр киирэбит диэн буолар. Дьэ киирдилэр да бэйэлэрэ өйдүүллэр, олороллор. Онно маҥнайгытыгар буоллаҕына чэ ол били обязательно кылыһахха эрчиллэбит, куола сарыллыытыгар. Онтон буоллаҕына ааҕабыт, ол ааҕыы кэнниттэн уже оччолорго ол эгэ туохпутугар били биһи начальнай школа эрчиллээччикпит, ол иһин була чаһыылаах буолар. Ону бэйэлэрэ эмиэ оҕолор чаһыылаах, ол улахан стрелкалаах чаһыылааҕа бириэмэбитин туохтаан баран уже чаһыннан эрчиллэбит мүнүүтэннэн ол мүнүүтэннэн эрчиллэмэ хайда эрчиллэр полностью эрчиллэбит онно бу олоҥхобут төһө мүнүүтэ буолла ким тылын билбэтэҕин булгуччу билэҕит диэн буолар билбэтэхтэринэ билбэккэ кэлбит буоллаҕына на все разные стороны ыыталыыбын бары үөрэтэ бараллар текскитин билэн баран бачча мүнүүтэннэн төбөҕүт үлэлэтиҥ уже күрэх чугаһаата мин буруйум буолбатах баар кыныҥ диэн. Оннук гынан эрчиллэннэ оҕо төбөтө компьютер. Түргэн баатык өйдүүллэр. Ити аныгы оҕолор арылдьыаллара элбэх буолан, телевизор буолан, компьютер буолан, сотовай буолан, аны үлэлэрэ эмиэ барыта маннык туох. Онон буолла компьютергэ, сотовайга олороллор, түргэн баатык умнубуттарын өйдүү охсуллар. Уонна ол маҥнай үлэлииргэ, били маҥнай оҕо олоҥхоҕун ааҕарга хара маҥнайгыттан хаачыстыба туһа диэн сатаан саҥарарга, хахалыы ыраастык сатаан саҥарарга хоһулаһыылаах бүтэй дорҕоону, аны кытта ньы, оннук уо, ҥы иҥин оҕолор ҕы иҥин барыта туохтыырга онно элбэхтик эрчиллээн ол тылы барытын сатаан саҥарбытын кэннэ биирдэ дьэ олоҥхотугар ыраастык тахсар буолла. Онтон саамай улахан чаастаах олоҥхону быһа тардыы 6 мүнүүтэҕэ, 7 мүнүүтэҕэ толорорго специально ол иһин кэһэйэммит барар буоллахпыта ханна эрэ интервью ылыахтара дуу эбэтэр эмискэ делегация кэлиэ дуу постоянно туохха хоругар фестивалга эмиэ быһаллар дик саатахта ылайдахтарына бу оҕолор үчүгдүк толороллор ону киниэ 15 ирмэн ол иһин саҕаламмыт 7 мүнүүт 6 мүнүүтэттэн 7 мүнүүтэттэн 10 мүнүүтэттэн саҕалаан 15 мүнүүтэ саҕалаан оннук эрчиллэбит. Кылгата. Бу чаастаах туу час 30 туу мүнүүтэлэ. Онно ол, ол онно оҕо өйдүөхтээх, олоҥхо ис ситимин сүтэрбэккэ кылгас гына барытын үчүгэй баатык таһаарарга. Оннук ити арый ураты уонна буоллаҕына ото оҕолор оҕо буоллахтара ити. Төрөппүт көмөлөөх буоллаҕына Кылаас салайааччытын кытта төрөппүт уһуйаан ситимнээх буоллаҕына, школа директора, глава көмөлөһөр буоллаҕына, оҕолор тахсаллар. Уонна депутаттарбытын көмөлөһүннэрэбит. Ити олоҥхонон үөрэммит оҕо буоллаҕына тулуйан олорор, оҕо мэниктиирин буоллаҕына сөбүлээбэттэр аны. Уруккуга да билиҥҥэ да оҕо били ыһары сөбүлээбэт. Итинник олоҥхо эйгэлээх оҕо. Уонна буоллаҕына тылга ыарырҕаталлар словарга. Ити олоҥхолорбут былыргы тылларбыт биһи билигин туттубат тылларбыт биһи урут былыргы дьоннору кытта бэйэбит туохтарбытын кытта нэһилиэкпит дьоннорун кытта элбэхтик иһиттэхпит дии. Уонна саха тылларын үөрэнэммит иҥиннээммит. Уонна балаан билбэт тылы ыарырҕаттаххына переводтыыгын уонна ону илдьиритэн биэрэр. Ону балаана биир тылы биэстииккэ дылы переводтыыгын. Ис хоһоон эргитэ. Оччоҕуна эрэ өйдүүлэр. Ити баар хаамай уустуга. Онон уһуйаан тылдьыты кытта оҕоҕо илдьиритэн үөрэтэрэ наада. Оҕо били били Иисус курдук туохтыыгын ол аата ол былыргы эргэ билигин туттуллубат тыл ийэ олоҥхоһуттарбыт туттубут ол бириэмэтээҕи тылларын көннөрү. Үөрэтиинэн үөрэттэҕинэ кини били олоҥхо эйгэтин ис бу туругун былыргы тугун хахабыт тыла ийэ тылбыт туохтуурун өйдөөбөт. Тыл баайа итиннэ сытар. Маргарита кэсээн иһин махтал. Өссө даҕаны элбэх оҕону олоҥхо эйгэтигэр уһуйа тураргар баҕарабыт, бэҕэтигэр доруобуйаны баҕарабыт. Оннуттан аныгыс көрсүөххэ диэри.